Иааидкылан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа Урыстәылатәи атәанчахәы зауа рхыԥхьаӡара 1000-ҩык рҟынӡа инаӡоит, урҭ аус зымуа. Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа рыла есышықәса атәанчаҩы ашәҟәы иҽаниҵалароуп. 10-бранак инаркны уи азы аусура хацыркын. Ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҳабы Наира Бобылиова илҳәеит, сынтәа ҩынтәны атәанчаҩцәа ашәҟәы рыҽҭаргалар шакәу, анаҩстәи ашықәсқәа рзы знык-знык. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аусбарҭа ианаҭааз агәаран иқәгылаз атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызт. Ҽнак иалагӡаны асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа рымаҵ руеит 300-ҩык инарзынаԥшуа атәанчаҩцәа. Иҳәатәуп ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра аҭагылазаашьа шыуадаҩу, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи рзы араҟа ишаԥҵам иманшәалоу аҭагылазаашьақәа, ицәшәоуп ауадақәеи абжьаларҭақәеи, убас шакәугьы аусура аанкылам. Ааигәа Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәан, ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ииагахоит ажәытәтәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбрахь, аха макьаназы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыламгац. Ара ҳара ҳгәы иҭоуп акапиталтә ремонт аҟаҵара, апомещениақәа зегьы рҟны, ара 16 инареиҳаны уадақәа ыҟоуп, 50 аусурҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Асмета анышьақәҳаргылоз, асобес аусуцәа ҳрацәажәаны, дара ргәаҳәарақәа зегьы асметаҿы иазгәаҭаны, убыс асмета шьақәҳаргылеит. Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит, зымаха зышьаха змыхәо рзы ахаларҭақәеи амашьына аргыларҭақәеи шазԥхьагәаҭаз. Ари ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵахоит, иҳәеит аргыларатә усбарҭа аиҳабы. Абри асобес ҿыц ахьыҟало, абри ауадақәа иаҳа иманшәалоуп пенсионерцәеи инвалидцәеи рзыҳәан, избанзар ара ауадақәа ҭбаауп, акоридорқәа ҭбаауп, машьынала уахьааиуа, амашьына ахьургыло аҭыԥқәа амоуп, нас аинвалидцәа рзыҳәан апандус ҟаҳҵоит, дара изынтәало аколиаска ишантәало абрахь акабинетқәа рахь иаартә убыс алшара роуеит. Ақалақь анапхгара агәра ганы иҟоуп асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа иҿыцу ахыбрахь ииагахар, атәанчаҩцәа рымаҵ аура еиҳа ишыманшәалахо. Иара убасгьы ргәы иҭоуп аелектронтә системала агәаран ақәыргылара аларгаларц. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.